Tahan dulu, sering-sering. Kalau saya bebas, pulang kerja saya punya sepatu mau diletakkan di mana saja terserah. Makan sukanya, makan Indomie aja terserah. Gitu. Tetapi ketika ada pasangan, dia juga punya keinginan. Maka bagaimana menyatukan antara keinginan saya dengan keinginannya? Oh, ini susah. Itu yang susah. Terkadang, contoh begini, Amang Tamba pengennya itu kalau dia habis lelah pulang bekerja, begitu ya, langsung mandi. Habis mandi, dia langsung bertahan, pegang handphone karena sudah capek. Tapi inang yang istri itu nggak begitu. Pulang kerja mandi, habis mandi cerita dong, ngobrol gitu ya. Nanti pas ada anak, pokoknya main dong sama anak. Tapi yang kata enggak lah, udah capek gitu. Nah, terjadi percekcokan, terjadi ketidakcocokan dan lain sebagainya. Nah, maka dari itu, ketika ketidakcocokan, ketika percekcokan, ketika perbedaan terjadi, di situ kau harus ingat tugasmu dalam rumah tangga ini, yaitu membawa pasanganmu lebih dekat dengan Tuhan, membuat rumah tangga ini bahagia bersama-sama. Bahagia itu harus bersama-sama. Ketika Amang Tamba dengan sendirinya berbahagia, inang istri itu tidak berbahagia, berarti rumah tangga itu tidak berbahagia. Ketika inang istri itu bahagia dengan hidupnya, tetapi Amang Tamba tidak, berarti rumah tangga itu tidak bahagia. Rumah tangga bahagia adalah ketika keduanya berbahagia. Saya nggak tahu pergaulan kita masing-masing. Saya yakin percaya, Amang Tamba teman-temannya banyak di luar sana, gitu ya. Mungkin begitu ya, ada jadwal untuk main futsal sekali seminggu atau jadwal touring sekali sebulan, contohnya begitu. Ketika engkau lajang, engkau melakukan itu nggak ada yang protes. Tetapi ketika engkau sudah berkeluarga, tanya istrimu, boleh nggak? Adilang juga begitu. Ketika engkau sendiri, kau bebas mau melakukan apa begitu. Tetapi sekarang tanya suami, boleh nggak? Nah, ketika ini terjadi, pengenalan pun semakin baik. Kalau orang Batak bilang, umpar pande dorpi, apa itu pos lah gitu ya. Dorpi itu tembok gitu ya, kalau tembok sekarang begini, kalau tembok zaman dulu itu pakai kayu. Jadi supaya di pos dia, supaya rapat itu temboknya harus diketok-ketok, dor, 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 ribut begitu ya. Tetapi dia ribut untuk membuat semakin baik begitu. Sehingga tidak ada bolongan, tidak ada celah untuk air bisa masuk, debu bisa masuk begitu. Nah, begitu juga keluarga. Ketika kau bersoal, ketika kau ribut, biarlah ributmu membuat keluargamu semakin rapat, semakin erat, semakin baik. Bukan semakin heboh, bukan semakin hancur, bukan semakin menjauh daripada Tuhan. Tugasmu adalah mendekatkan pasanganmu, keluargamu kepada Tuhan. Tugasmu adalah membuat keluargamu menjadi keluarga yang bahagia. Maka, hendaklah suami melakukan tugasnya, hendaklah istri melakukan tugasnya, supaya semuanya bisa berjalan dengan baik. Saya percaya, Amang dan Inang berdua saling mencintai. Dan arti mencintai buat saya adalah melakukan apa yang disukai oleh pasangan saya dan tidak melakukan yang tidak dia sukai. Sekali waktu ada seorang suami yang istrinya ulang tahun. Jadi dalam hatinya, "Ah, aku mau bikin surprise ini untuk istriku." Si suami sangat suka makan durian. Gitu. Lalu dia berpikir, "Ah, pasti istriku suka juga karena aku suka." Lalu hadiah surprise ulang tahun dia beli durian. Gitu. Sampai di rumah, "Ma, buka pintu." Gitu. Dia buka pintu, istri jawab, "Oh, udah pulang, Pak?" "Iya." "Selamat ulang tahun ya," kata suaminya. Gitu. Lalu, "Saya punya surprise ini." "Ah, surprise apa?" kata istrinya. "Saya punya duren untukmu," kata dia gitu. Lalu kata si istri, "Surprise-nya sih gua demen, durennya yang gua nggak demen," katanya begitu. Karena si istri ternyata tidak suka durian, kan gitu. Nah, jadi, sering sekali di tengah-tengah rumah tangga, baik si suami atau si istri ternyata pengen loh bikin yang baik buat keluarganya. Tetapi ternyata suaminya atau istrinya tidak suka dengan kebaikan itu. Nah, maka dari itu, di situlah pengenalan semakin terjadi, pengenalan semakin terjadi. Jangan lihat kekurangan dari pasanganmu, tetapi lihat hatinya. Kalau diperhadapkan dengan suami yang bawa durian tadi, gitu ya, ya, surprise-nya sih gua demen, kata istri. Tetapi duriannya ini loh yang jadi masalah. Saya nggak suka, saya nggak bisa makan durian, gitu ya. Nah, seharusnya si istri bersyukur. Walaupun memang dia nggak suka sama durian, tetapi hati si suami, oh, dia sudah mengingat ulang tahun saya. Dia ada niat mau bikin surprise, bikin yang baik buat saya, kan gitu kan. Walaupun surprise-nya kadang ya nggak sesuai dengan ekspektasi. Nah, bagaimana di tengah-tengah rumah tangga yang beda insan dipersatukan, akan banyak keributan karena ketidakcocokan, karena ketidakkenalan. Tetapi semakin lama boleh semakin kenal dan boleh semakin baik lagi. Suami melakukan tugasnya untuk istrinya, istri juga melakukan tugasnya untuk suaminya. Demikianlah engkau dipersatukan, tidak lagi dua menjadi satu, dan bersatulah untuk memuliakan Tuhan, bersatulah untuk berbahagia. Amin. Kita berdoa. Mauliate rohanami, ya Tuhan, di saluhutna denggan ni basam di ngolunami. Nunga tung leleng, ale Tuhan, disangkapi keluarga besar Tama dohot keluarga besar Sirimori. Songon i nang ianakhonmu, si Redi Chandra Tama dohot Natalia boru Sirimori. Di ma na naeng mamungka pardongan saripeon. Antong ale Tuhan, sahat tu tingki on, diramoti Ho, diuduti Ho, dipatulus Ho ale Tuhan sangkap nasida i. Marsangap ma Ho Tuhan ala ni i saluhutna. Antong pos rohanami, sapala naung mamasumasu Ho Tuhan di ulaon nasida. Dongananmu ma, ramotanmu ma, urupanmu ma nasida Tuhan, dung manjalo pasu-pasu sian Ho. Dung gabe rumah tangga na imbaru annon nasida ale Tuhan. Tongtong di dalanmu ma nasida mardalan. Jala gabe keluarga sitiruon ma nasida Tuhan. Angka humaliang di angka keluarga nasida be. Pos rohanami Ama, Ho ma na tongtong mandongani, maniroi roha dohot pingkiran nasida. Asa saluhutna ale Tuhan, hombar dongan ni roham na niula nasida di tonga-tonga ni rumah tangga nasida. Songon i nang hami saluhutna Tuhan, na tubu di bagasan joro on. Tuhan, asi roham. Tongon dope di bagasan pandemi Covid-19, luat nami ale Tuhan. Taparhon ma na sapasahat i sian hami saluhutna na marpungu. Paingot hami tongtong Tuhan, asa manjagahon protokol kesehatan. Asa marhite i Tuhan pasu-pasuonmu ma. Hahipason di hami saluhutna. Songon i Tuhan, dung simpul acara pamasumasu sian bagas joro on, udutan nami ma Tuhan. Pesta adat na hombar tu habatahon nami. Tuhan, tong elek-elek nami tu Ho. Asa Ho Tuhan na manjagahon hahipason nami saluhutna. Pargogoi suhut paranak, pargogoi suhut parboru, pargogoi saluhutna Tuhan na mandohoti ulaon i. Asa dao sian angka parsahiton. Jala saluhutna huula hami ale Tuhan di ulaon adat i. Tau pasangaphon Ho ma i, jala las ni roha ma i di hami saluhutna. Tong sahati Ho ma hami saluhutna ale Tuhan, sadari on. Asa Ho ma masumasu hami. Marhite-hite Tuhan nami Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amin. Marende hita, Buku Ende nomor 792, ayat 1 huhut roma jolo pengantin. Hamu ale angka na pinarhamaon ni Debata, ditahi rohamuna do nuaeng naeng marbagas. Alai ndang tama halak Kristen marbagas songon sipelebegu. Antong tangihon hamu ma jolo hata ni Debata taringot tu ruhut ni pardongansaripeon ni halak Kristen. Debata jolma i, didok Ibana ma: Ndang denggan sasada baoa i bundung. Hubaen ma di ibana sada boruboru, mangurupi di ibana bahen angkupna. Angkup ni i didok Tuhan Jesus, ganup na paulakhon na niulina ia so ala ni na marmainan, na palangkuphonsa do. Pangalangkup do nang na mambuat na sirang i. Antong na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Songon on do didok Debata tu baoa i: Hamu angka baoa, haholongi hamu ma pardihutamuna be songon Kristus na mangkaholongi huria i, jala na mangalehon dirina tu pongkopsa. Unang muruk hamu dompak nasida. Ingkon marroha hamu mandongani nasida. Sangap bahen hamu nasida songon dongan panean di hangoluan na so ra suda. Dung i songon on hata ni Debata tu angka boruboru: Dioloi angka parompuan ma baoana be songon pangoloina di Tuhan i. Ai baoa i do ulu ni pardihutana, songon Kristus ulu ni huria i. Ingkon bontor, hormat, homan, mardongan halambohon dohot hamenahon ni tondi parange ni boruboru i. I ma na arga di jolo ni Debata dohot di jolo ni jolma. Antong songon angka na marparangehon hata ni Debata ma hamu, sumolukhon parasinirohaon dohot habasaron dohot haserepon ni roha ma hamu. Masipauneunean ma hamu dohot masiasiasian saluhut riting ni roha, muruk, rimas, panonggahion dohot panginsahion i dao ma sian hamu. Alai di ginjang ni saluhutna i, masihaholongan ma hamu. Ai i do rahutrahut ni na sumendenggan. Dung i dame na sian Debata, i ma mangarajai di bagasan rohamuna, jala saluhut na binahenmuna marhitehite hata manang pambahenan, tongtong ma i marhitehite goar ni Tuhan Jesus, asa Ibana mangarajai rohamuna dohot ulaonmuna. Antong nunga dibege hamu hata ni Debata taringot tu uhum ni pardongansaripeon i. Na manungkun ma ahu nuaeng jumolo di ho, ale pangoli si Redi Chandra Tamba. Olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Natalia boru Siringoringo on na niririkon gabe donganmu saripe? Olo do ho mangkaholongi ibana sian rasa roham dohot mangulahon sian rasa gogom, huhut marparangehon parange na badia rap dohot ibana? Na olo do ho manganjuanju dohot hagaleonna, tung sura humurang parangena? Jala na so tupa paulahonmu manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot? Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma alusmu. Na manungkun ma ahu dohot di ho ale inang Natalia boru Siringoringo, niririk ni si Redi Chandra Tamba on, bahen dongan saripe. Na olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut dohot di jolo ni dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Redi Chandra Tamba on gabe sinondukmu? Olo do ho mangkaholongi ibana sian rasa roham dohot marpangalaho na ture maradophon ibana, dohot marparangehon parange na badia, paboa halak Kristen ho, jala na so tupa mahilolok ho manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot? Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma alusmu. Antong, masilehonan tangan siamun ma hamu paboahon ni padanmuna. Naposo ni Debata do ahu na mamboan hatana tu hamu. Marhitehite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia do hudok tu hamu. Na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Amen. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondangkon Tuhan Debata ma hamu. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu, disondangkon Tuhan Debata ma bogina tu hamu, jala asi ma pangapina hamu. Dilompangkon Tuhan Debata ma bogina tu hamu, jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna be. Amin. Tingki on pasahat hami ma tu sintua ni punguan, laho pasahathon sidarapata, karang-karangan sidarapata. Jadilah dan berbahagialah menuju ke depan. Selaku parhalado, hami di Wetolu na mangkobasi di ulaon on. Marende hita sian Buku Ende nomor 159, ayat 1, huhut tapasahat pelean. haposan bucin marlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondi, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita martangiang di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di tonga songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami patuduhon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hatuaon dohot nasa haposan i di lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hamu saluhutna. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Ya, itulah tadi ya pemberkatan pernikahan marga Tamba dengan boru Siregar. Shalom. Horas ma di hita saluhutna. Ini mandok hata ini. Di amanami anak ni huria i, nuaeng hupasahat hami ma partingkian tu hamu suhut paranak. Diuduti muse annon tu suhut parboru laho pasahathon hata na uli na marhitehon di punguanta sadari on. Botima, pinasahat ma tu hamu partingkian, tu hamu paranak. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di parsaoranta di ari na uli ni on. Ala nunga simpul pamasumasuon parbagason ni anak dohot boru ni huria i sian bagas joro ni Tuhanta on, marhite naposona. Mandok mauliate ma hami songon sian pihak paranak tu hamu amang pandita Nababan. Songon i nang parhalado na manghobasi ulaon on. Jadi mauliate ma amang pandita dohot parhalado. Jadi udut tusi, ala naeng pasahaton nami do annon songon adat na gok, pasahaton adat na gok hami tu hulahula nami Situmorang Sipitu Ama. Rap ma hita amang pandita, amang Nababan ate. Mauliate, dohot songon parhalado. Songon i ma nang di hamuna hulahula nami Raja i Malau, tulang nami Manik, tulang rorobot Simbolon, nang hulahula anak manjae Situngkir. Dung simpul amang hulahula dohot tulang ulaonta sian gareja on, laos mundur ma hita annon tu gedung Hotel Pio, di na laho pasahathon adat na gok hami tu hulahula nami Raja i Situmorang Sipitu Ama. Asa rap ma hita, songon i ma hata sian hami paranak. Mauliate. Shalom. Parjolo hami mandok mauliate tu Amanta Debata di asi dohot holong ni rohana na boi mamboan hita di bagas joro ni Tuhan on, i ma Gereja HKBP Sumbersari. I ma na menyaksikan acara pemberkatan nikah ni boru nami dohot hela nami. Di hamu amang pandita, hami sian bona hasuhuton mandok mauliate di hamuna. Boi mardalan acara on dohot denggan. Songon i nang di pangunda ni huria, songon i nang di singer, nang songon i tim musik. Acara on semakin meriah, ala rap denggan do taulahon acara on. Huhamauliatehon hami ma saluhutna. Nang di gereja, sian gereja HKBP Sumbersari, berupa kado na pinasahatmuna tu helanami dohot borunami. Sai anggiat ma nian kado i boi dijaha nasida. Unang dilehon kado hape ndang dijaha, ate, jaha hamu amang da, jaha hamu kado i, asa las roha ni Tuhanta, las roha ni angka pangula ni huria, ate. Jadi, nang di hita angka na mardongan tubu Situmorang Sipitu Ama, huhamauliatehon hami di haroromuna ro manyaksihon acara pamasumasuon on. Nang songon i di angka hulahula nami, tulang nami saluhutna. Dung songon sian acara on, rap tu ulaon, tu bagas ni amangborunta, Raja Tamba ma hita. Manjalo dohot pasahathon na tapamasa di tingki on. I ma bagasna di Hotel Pia. Nang songon i di amanta pandita, pangula ni huria, ruas ni HKBP Sumbersari on, molo so sahat dope undangan tu hamu amang, on ma sian bona hasuhuton mangundang hami tu hamuna, asa rap ma nian hita tu bagas ni amangboru nami, raja i Raja Tamba, laho pasahathon, laho mangulahon adat na hombar tu adatta sijolojolo tubu. Molo tung songon i pe nang na boi didok hami hata mauliate, hupasahat hami mauliate godang ma di hita saluhutna. Boti ma, horas. Jadi mauliate ma di hamu suhut paranak nang suhut parboru, suang songon i hita na dia ro mandohoti prosesi pernikahan di tingki on. Ala nunga simpul do ulaonta di bagas joro on, asa borhat ma hita tu inganan naung pinarade ni hasuhuton paranak. Unang lupa hita mamangke masker dohot protokol kesehatan. Songon i ma hata sian hami mardongan mauliate. Boti ma. Ngomong selamat, Dek. Ro ma tu jolo pengantin, orang tua ni pengantin, asa salam sehat annon hita huhut. Borhat hita tu inganan naung pinarade ni hasuhutonta. Di na salam sehat hita, huhut ma diiringi musik. Tarik. Selamat, ya. Ya. Karena